Karbi tangte Karbi pupen kachisong. HSDF Racharia song tum Korkanthi constituency along mass joining amai ke padopon. Aron repen Asbi Singh be lapen Ramesh Tisotum longle kengsang tum chirai pidet adimalong ke tharle. KarbiAnglongLIVE fadawa birta long peneli sami beauty bepi non birtang ton pen arjuponik tha. Kidamtang Karbi aphan lang plot pen nangki putor pot utar borbil loring thepi out posalong lamhoi ki piapot puthot lamhoi kachi enthu. Kidamtang ni phain kora phorni Karbi dangte Karbi pu atum pen loring thepi out posalong lamhoi ki pitang lam puthot kachi enthu. Kidamtang ani angbong utar borbil police outpost ke parlo utar borbil along kido Bengali atum Karbi aphan lang plot pen nangki putot ajok Karbi tangte Karbi puamen en pen chesong pono. Pinang an Karbi arar tum aning pung pen amithang gari jangthu chinghon hipin pen chesong lo. Dasaradas dipok de la pen ari sanghu inutaphan thana along lam hoi PC neping nang jipu chesong pono. Lason si pinang anajir kidinga phi puthot bangke thomatum amithang ke chok chipu chiko bir pen thana along lam hoi pive katum pen lam hoi chen thu detlo. তাতে তো আমি বিশেষ একো কথা কোৱা নাই তাতে তো জি আছে তাতে আপোনাৰ লগত দেখিছে এটো মতে কথা কলো আৰু আপুনি কৈ দিব পাৰে হা নামটো কি আছে মোৰ নামটো দশৰথ দাস মই প্ৰেসিডেন্ট হয় নিশ্চিত প্ৰেসিডেন্ট কোনটো প্ৰেসিডেন্ট আছে কি কলে অৰ্গানাইজেচনটো কোন বেঙ্গলী ছাত্ৰ ফেডাৰেচনৰ পৰা সাক জিকিটা জেনেবা আপোনাৰ লোক গম পাই সাগে আমি কাৰ্বি আংলং থাকি আছো কাৰণ কাৰ্বিৰ লগত মিলি জুলি আমি একে লগত থাকিব লাগিব সব তো জিকিটা মানুহে জেনেবা আপোনাৰ লোকে জেনেবা কৈ আছে বঙালী মানুহে কাৰ্বি মাটিত বহি আছে তো এইটো একচুয়ালিতে আইনৰ মাধ্যমত হ'ব লাগে যি ৰাইট আপোনাৰ লোকে পাব লাগে বা যিয়ে পাব লাগে হিয়ন্তে পাব লাগে আৰু কথাটো এইটো আন্দোলন ইন ফিউচাৰো থাকিব নেকি সাক আমি আন্দোলনটো একচুয়ালিতে কোনো দল সংগঠন নকওঁ কোনো জাতিক আমি বিৰুদ্ধে নকওঁ যে কাৰ্বি আমাৰ ভাই হয় লগিয়া হল একচুয়ালি সব কেবা দিনৰ পৰা যোৱা 5 তাৰিখৰ যেটো আমাৰ ৰেলী হৈছিল কেন্ডেল মাৰ্চ যেটো হৈছিল হেতু ওপৰতে হেতু কেন্ডেল মাৰ্চৰ কিছুমান কথা লৈ সৰু কথা কিছুমান কথা লৈ তো ভুল বুজাবুজি এটা হৈছিল আমাৰ কাৰ্বি কমিউনিটিৰ পৰা আৰু ধৰক আমাৰ কেএসএ সংগঠন আছিল আৰু হিলছ এলায়েন্স আছিল এলায়েন্স আছিল তো ইয়াৰ ভিতৰত এটা ভুল বুজাবুজি হৈছিল আপোনালোকে নিশ্চয় গম পাইছে 5 তাৰিখ 6 তাৰিখে এটা কেছ এটা এফআইআৰ দিয়া হৈছিল তো এটো আজি মানে কি হল আমাৰ এই পাঁচটা সংগঠন এফআইআৰ কাৰ নামত দিছিল এটো দিয়া হৈছিল তাপস দাস দশৰথ দাস আৰু দীপক দে আপোনাৰটো কি আছিল তাপস দাস তো আমাৰ এটা ভুল বুজাবুজি যেটো হৈছিল আমাৰ মানে কেএসএ এলায়েন্স বিলাক সংগঠন আমাৰ এটা বেঙ্গলী ছাত্ৰ ফেডাৰেচনৰ তো সেই বস্তুটো মানে কথা মাধ্যমেৰে আলোচনা মাধ্যমেৰে সেই ভুল বুজাবুজিটো আজি হেক কৰা হৈছে আমি ধৰক যেহেতু কাৰ্বি আংলঙত আছো আমি সবে একেলগত মিলিজুলি চলিব লাগিব 1960 আউট ইন্ডিয়া's Ladakh citizenship Ladakh kipike etinta purial vet sitami latum piniani majority pulo langdam lo pulo 15000 ko tami nitum arjulo lahai kenatum etinta purial pen bangke uthorta purial ang pen bangke piniani bangke 15000 voter se manone alang tumta nai chethan lo nitum long ke kebang mitumda do lasi 1951 ke do barim penon kebang mituman bangke lake latumta Ladakh pen bangke survey ni Ladakh mane latutili survey neji pu bangke latumta la suhormu bangke latumta nang sidondun amasi ke do barim tuman ke la nilhin pa bangke thangda kipun neji pu bangke kenang sot bangke nili matha damde lalu lamhoi pilong mane tum songpan pe lamhoi pila song pu bangke kali sitame hudak bangke party song thorom puchi pupelu mati di amasi la ke anutin sitame Ladakh ke leaders lo anutin song japoro la si chingwai chingsa pen bangsi la tuman ejhar pi bangsi la anutin sitame la suhi mari re hai News report KarbiAnglongLIVE. Non-Hejong KarbiAnglong Regional Political Party Kacheseng Hill State Demand Forum Thihekpen HSDF atum Korkanthi constituency along mai ke padopon.
Kidamtang chiti ri phaing kora ke thomani Korkanthi constituency ke parlo tekelangjun Gabriel Christian Adivasi Arongalong HSDF Racharya song tum mass joining ame ki padupon Bangso melong Rajesh Rongphar kachapahin phu ponalong aluhia manpen HSDF tiripia mai phu Rajenti mong kache tongdunalong Pinangan SHDF asongja po songja pia tum che tongdun Bangso mailong HSDF asongja hemari taru pen rat aphan lamthe ke paklang pon ke APHLC Racharya song tum ke kilik kachepa haije phanle song ke par japkali sita ami thang jongjunga le phan lapen isialam lage APHLC klembang photum ko anma kirem la ansi hem ke chardon kachikim ko anma kirem la ansi hem konglong ador ke so kachinam lasimang hu hepin pensi chini dun si APHLC phan ke pang thek nang jia apor pusi than pon Lapen Lumbajong constituency long kido APHLC song lage 80% ke HSDF mate Rajanti mongalong sido puta thanpon lapen kapre constituency long HSDF along kiding ponamai padu bomji puta thanpon HSDF amai phu Rajanti mong lamthe ke thanpon ke non ki wang jining kan surihnira inkora trokaning kan MLA kilik ahut HSDF pen kilik chedan dun vekji lapen jasimet pet HSDF akimang lake surihnira inkora troksianing kan MSC kilik ahut KarbiAnglong Autonomous Council ke charia ja kong ki palongja phansi king kam chejor bomlu pusi thanpon Bangso mailong Adivasi akhetum bang phokep societum HSDF asongalong chipa ogdunsi ke claim kedam Dunji lapen kachirap dunji phan chachaktun MLA kala kachepati dun wekbo lapen nilitum along menalong ka hoitu komani pen alliance dota hai mini satanon makin tum alliance alam nitum thangna matha thelang tatame klar dak kela hello nitum HSDF pen long trok adimalong aname HSDF a candidate ke parjabi phansi dum kachisi lapen nitum jasemet kachepa hai ponji phansi jasemet kabor ipon dan non ini tu malong ajat akai tina tum dami non nang cingkier lo non nang ke join nun dia tum side lo wang non itu malong tami meeting paduna wang non itu malong tau cingki jetha nang pu lason katu ko betum da isi ka welcome KarbiAnglong long non prek dak atomon nang jab lo HSDF ning chethe Oktober nilipulo chu gidamtang party mahang pathek det pen chekloi jonang bong seng patang lap nei itu sini tum cekloi jon ke chogi phan ke non October 8 ani September 8 alo dini tum September 8 ani sini tum party mahang pathek lo tame non headlang ni krepho krechok lang pinian la non ni krepho krechok wet pen name BJP tum nang phere du lo APHLC tum ga arni bang naga sorsar kopi pose ka sorsar lo te ka phere Rajanti mung inuwet kidang ke party phan henone puke mati di amasi kaphere do kopena posino na bangke naga sorsar dong mukak pen semsing ti KarbiAnglongLIVE Chitini phaing kora pliani Phuloni circle ke parlo volongkoma jialong mate hithia dunghet asbising belapen ramesh tum alongle king sangso tum aronri pen kachirai ningkan thong ke bagdolo lasojok doni longle hem phutum dakpen toilo pulote police aphan lam hoi pidiati tiputa pachini pon lasojok longle hem phuve ka tum arona tengpen high court along lam hoi pipen puthot longle ka chelong je phan alo nang palilo surihini ra hinia ningkan pen surihini ra krener ke paningkan an chedansi high ponlo circle pen mate council pen apor pipiklo dak pen pachiterek pon je phan bonta chiterek jikali kidu chipathir ong asonsi thek ponong si isi volongkoma jialong kangtang kring LRNA mate langpher risonim so aterana tuma phan lamhoi piponlo pini ditum dak itu kala beliau amane volongkoma ji hithianu along dak dunia ahem STC tisot pen ramesh be alang along along aron ripen king sangat tum kasirai kita job pinangan ningkan ko era ko man bag dolo ko ala tum ka solong lega silong lega ta pini alang tum ka so mena job pini dak aron ripen gitu king sangat tum ka tuni sarkol men ka parli pini tekono national kita tapon LRNA tumpen chisong bom wang bom ajoksi kedam tang ni phaing kora player ni an ke hayang thek paklang si ke tharle sain deng ponlo lason dak thak volongkoma jelong prek jamadim dolang lasila hai lom ta chisong ji pu bachini ponlo
Donia tum pending arong si LRNA song aphan kachuru piponthun. Amut pialam gela pohilo kedam tang surini ra hini ahut pensil asolong le ahem phutum enduniklo alangli lake SP Singh lapen Ramesh Disu tum hello lapen laso poi phit atme alang tum kedam tang 2003 pensi alang tum laso dim latum keng sang so tum han damon polam sin engjelo tamelang tum angthin je pathia jok ko ania ning kan pen alang tum man si ahem phutum man si kes pi der ajok ko ania ning kan nang che song pen pini 2018 ning kan an ke la tum order long lo muthe katora do ko joini si non la so lambang ni tum LRNA long lang feri sum jateran long lam hoi nang pilo pasi la so teng si accordingly si la ni tum officially aron pen ko an ma ke kemita ma jakong ni tum chipidun lo la so ka chipi pon ahut alangli karlitang SP Singh la bangalangli je thekdun long ike de lo tamia sopo non rukasin be alangli sina akona je parintinun thulo lapen pini la so nak thak ilitum Karbi Anglong along emethang along le phelang emethang long le phelang long tamela bang asutum aron re penang du pikok pejo pen kichingsi ke bhara puji mo phit bange methang long le puji krong thip pen emethang Karbi tumhan si tan ong te nang ke ther thu nang ke hap thu ason chiplang bom lasin ladak nilitum eviction along na ladak kem panghang lam matinan chitong don pop lasi nilitum pini laso ang deng kele rok lake nilitum long nang karjap dun topik lapen nilitum api nang karjap dun lake dak nilitum ulong komajilong kang tangrak LRNA riso nimsol ate rangasong alang litum nilitum long anung narjap dun thik ajone si pini lapuson ang deng long nilitum kiun lo lapen dak do nilitum long ria sar sa nilitum long cerap dun do alang litan nilitum anung narjap dun thik pen pini litum lapuson nilitum along le mate chilong ingla element kasim be lapen nili dak nilitum inwet kali lapu alang tum tado lapen dak along le hempu ke Ramesh Disu lapen dak nilipo amen si dolang nilipo ke avelo concept same ni nilipo amen ke spacing pe alang li kidam tanga ciklo cewai jo dalasi nilitum ladak ciklo joni yon pompen do desang sipin pen alang litum LRNA abitung lapen dak into nang cerap dun arong asado nilitum la ciklo joni yang bang do desang sipin piniarni nilitum gimason chunglo besi Puloni pendir chuna rongpi KarbiAnglongLIVE. Karbi Freshers Meet Surihni Rain Korapho Delhi NCR rong supialong kipaman pon adim Karbi Bhavan GK tualong Mission pen pachun ponong lo lapen kaduka via phanseta kachuru pajir ponluputa Karbi Students Union Delhi Amephu Mr Franklin rong pharpen birta nangpali Karbi risoi jangatum akang tu yang deng lu kechali jipura Delhi NCR along kiwang mietum kideng ajai me kideng labang so freshers mi dalong kaduka ve bangner kebdo pinso bang trok alo so bang hinia tumapan kideng pedulo lapen Mr and Miss Freshers kachapati along Mr and Miss Freshers surihni rain korapho anong e pajirlo Mr Freshers lake sarpin poteron lang nisi chipalong pono lapen Miss Freshers anong e kachipalong pona bangke Miss Charney Jerlin BPC chipalong pono labang so freshers mi dalong ong do tum ke kan kilun lamlun tomo pen alira cham do pik pen si talon ponong lo lapen asoja mekalong alohi sarpi mate chief guest aman pen kachetong dun Dr. Amputerangpi Assistant Professor Jawaharlal Nehru University JNU sita chetong dun lo alang lihin pen pinangan students sa tumapan akinang soralam ningro chop alam hehuis tame than ponlo labang solong pen alang li ke than pon ke we should never forget our roots emithang ingkur chiteng ne nang ni palam sita than ponlo ong dung students tum sita aning rungdun piklo alang li pen pinang students aphan sita advice pipono kuson pen si chari nang ji pen chipaduk nang ji alang li kai lamo pen sita chithan ponlo lapen guest of honor Dr. Brota Singh Be Research Associate ICAR NAIP New Delhi sita chitong dunlo alang li sita me jumisen students tumaphan than ponlo la solong pen alang li ke than pon ke procrastination alam the kuson si iliphan effect ma lapen a implication ko pima la hoi hui sita me than ponlo lapen socializing ko anakinang sodoma puhe hui sita me students tumaphan than pachini ponlo alang li lam lapen lun pen sita students tumaphan aning parung tekang lo kachu phalu hi mate invited guest ex KSUD Amephu thare Bidyainti
X Kong Chunbang Thare Ramesh Teron lapen X Rap Dun Chunbang Sami Senso Ingtipi Seta Chitong Duno lapen students at pan aning kiparong tekangalam hehuis tami than ponlo Karbi freshers ke bila ke isi Karbi freshers student atumaphan ka welcome ajai meklo bon seta isi birta ke meke Karbi akhe phan isi ka chitong achatai son si manlo athe Karbi do pik seta lapuson chitong thek the lasi Karbi freshers ki bi pon ajok ongdung akarbi atum kai chitong long le seta chitong pen lamlun tomo chithan ponlong lapen iprang kuson si Karbi akhe seta ke paprang dun thek jima lahi huyalam setame chingki chithan ponlong puta case UD a president Mr. Franklin Rong Pharpen birta nang pale News report KarbiAnglongLIVE Lakhain ko ratrok Duarbogri MSC constituency under Krisi number Rangsali PS along 5th special booth level visit EM Richard Togbi kahumri daw Labangso 5th number Krisi Rangsali PS EM Richard Togbi special booth level visit kahumri daw mahud Rangsali Tinyali pen Rangsali Monday market along an EM Richard Togbi aphan biker rally paduponsi EM Richard Togbi aphan kang thumkarni ajai mek dengponlo lapen ke meeting chengche prang Rangsali Durga Mandir ahem EM Richard Tobiari dengpen phita ingtiponsi Mandir ahem ingpuponlo bangso phi meeting chengpon lapen labangso melong Rangsali BJP local committee president Sonjoy Tongbi pen ke chari pon melong secretary Samson Kropen aluhi pachini ponlo lapen me ke phalam thi than pon Bangso melong kachitong dun lake KarbiAnglong Autonomous Council Education EM Richard Togbi Duarbogri BJP Mandal Committee President Amoron Terang Duarbogri VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dolomara Town Chairman Mongol Singh Terang Duarbogri BJP Mandal Secretary Daniel Terang Taradong SGB Khor Singh Hanse Rangsali GB Khoi Terang Duarbogri BJP Mohila Morcha President Kache Singh Narpi Vice President Kajok Rongpharpi, Assistant Secretary Morjina Terangpi lapen, District BJP Mohila Morcha members Rinu Singh Narpi atum penchenglok Duarbogri BJP Klembang Phumbang Phi atum penangan chitong duninti. Labang somia long Congress tapen APHL siasong pangrumpet pen pharoi sirap likep ahem tunatum aphan joining program EM Richard Togbiari dengpen dengpon. Lapen ke meeting do bomahud Rangsali Adivasi atum Zomur dance kekan setami paklang pondo. Lapen EM Richard Togbi Rangsali Durga Mandir office ahemta scheme deng pondo lapen Rangsali DC LP school boundary wall sitame scheme deng pondo non tender call anchot anverlo lancho takalisi Rangsali PS along ke council election ahud punon MLA election ahud punon MP election ahud punon kaiketa BJP si highway Lasi Rangsali PS aphan ke hemso old age pension Arunadoy ration card mukha anta kiron pahuman jibuta EM Richard Togbi ben ningje pondo lapen ke Deithor main town lapen Dolomara papleng thola tovers tami prabjin pen klem ponvek puputa EM Richard Togbi ben ningje pon special booth visit laso amailong ningarong pikangza ituma program isi ka success pon si thekonong lo je pini na tum thekponglong lo ongdunga members atum pini nangge join dung atum tame thekponglong lo 114 a family do Congress Jameson Terang Bijuli pen lapen Simon Terang APHLC leader Bijuli pen lapen penangan a pulling pen nangge join dun atum kido pen ajok pini 114 a family atum itum lo pini BJP lo nang sepa og dun nitum ninga klong men selang tum fan welcome lo lapen na tum same thekpon long lo a pulling tin long ki visit pon same na tum theklong lo ongdung a munit pen ki claim kindam ka do we lake BJP sia family mate thekpon long pen ajok ong kibang ziarni MLA election of function itum preparation non pen si claim pon bom lo asi ning the pon bom lo je jate je ongdung avut pen MLA election ke haipon po kusining thelo ngapen bokajan LA bangke 9 polling station visit lo ngapen Hauraghat 14 polling station apai itum along tin a polling samin itum visit ponji
program ding pon bom ji apen la soda ke itum Junel Festival do Durga Puja lahai kadok kawe do penajoksi ingtonji mo October penajok pensi ako itum start ponji lahai program do ansami ko puling tin long sami nili jitri. News report KarbiAnglongLIVE. Chitini phai inkora player ni lakha inkora si Bojan constituency angkang kedo upper dilai number si Kanya Bearong adung het kedo dilai langsun dilai waterfall kedam adon ripen langsuna hin kedam atovar ariri theng piarong ke e mate national white plantation drive asai kedeng pon bangso sai kedeng along moiso killing forest beat officer tumpen kachipatir pi ponalong dilai langsun committee lapen self help group atumpen Chirap chitu dunsi theng PKSI claim pondo lapen pini ke epon lake ronging ko associate theng piarong e pondo Karbi Anglong angkang kai kita kilir seng ki padu jia phan raratum mathanangji athe non kai lang roya lang ke kreng bomlo lapen theng pi theng prang ta nang vir bomlo lasi theng pi theng prang ke e bang anutin ta matha ponsi ke e kachi hunga bang kinang sotlo lapen theng pi theng prang jong si chanlo te lang roita lang do popusi theng pi ke asai ke claim along kache tong dun alu he tung pen than pon bangso sai ke deng along moiso killing forest beat officer ken sing timung dilai lang sun committee me phu kamson be dilai lang sun committee chun bang himaring ti rat sai claim bang ta thar taro mungaling leng atum penching lok self help group claim bang phila pen rat atum chitong dun si theng piarong ke asai pachun ponlo. News report KarbiAnglongLIVE. Kinahok tanga hormu mate waste material pen asonsi ason kilang mimi lapen kien mimi hormu silamsi kilandunlo. Chitini phain kora priani bithung reng thama constituency ki parlo dongkamukam along kido dongkamukam rangsina college along national service scheme mate NSS patir PC NSS arani kitalondun. Lasu kitalon pen pachiton si kinahok tang mate waste material a hormu pen ki en mimi kilang mimi hormu mate model selamsi kilan kipaklang model exhibition tame bilo lasu hut rangsina college along Charlie bangatum kinahok tang hormu pen asona sono hormu selamsi kilan chipaklang dunlo lasu asaya molong aluhiaman pen dongkamukam rangsina college principal Deben Saikia Ranjit Singh Teron Program Officer Gita 1000 atum penchenglok college than bang atum anparta bangpharo pho sose Charlie osomar atum chitongtun dongkamukam NSS rangsina college unit atum pen kipatir PC kinahok tang hormu pen kaselam model exhibition along kadukave pangrumpet sontrokep anbak Charlie bang atum kason se hormu model lamdo Pinpur mela so kitalona hut nongnam ka chithang klong lun sepo karitang Zubin Garg phantame alom sopor chikimusi osomar tumaphan lun sepo karitang Zubin Garg akayalamo college long aja kongki do tumpen than pachinilo Charlie osomar tum ki theklapen amithanga bidi pen ason kilang mesen ajoine college principal di saikia lapen kapre kachitong dunatum ningkang samche paklangsi Charlie bang tumaphan aning parunglo. News report KarbiAnglongLIVE. Jutang song donsuri chingri hawarmi pen pining suri ni rain korapho ingdeng thongkebra ke thom hawar Karbi rusunum so rongaji ki paman pon jialong dhansuri constituency pen upper dikrong katharing tiarong open stage along si peman ponpo chitini phai inkora pliani nangke chok anke phan throk sikep an asai kitang thek ponlonglo Dhansuri constituency pen ke upper dikrong along pining suri ni rain kora phoning kan pensi ke chengpo hawar Karbi rusunum so rongaji ki paman ponji upper dikrong hawara thurpak pen ani wang jutang phan kaching hona joini do desang sesi cyclem pon bomsi thek ponong lola pen prek jam abuha kimrang asonsi thek ponlong lo bangso hawara me chitini phaing koraner ke pen thongkep ansi paman ponpo lapen aluhi sarpoman pen KarbiAnglong Autonomous Council CM Dr. Piliram Rong hanga phansi chuphapon poputa birta riponlong dilai pen bijoy rong pi KarbiAnglongLIVE pini birta kalponsi kang ton poniklo kartong